Hrơi anai, hrơi tlâo amăng hrơi Khua 13 amăng thun đăo. Ta pơđŏk hră hiăp Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 8, mă mơ̆ng glông 28 truh pơ 34. Lơ̆m Ñu truh pơ gah rơdih ia, pơ lŏn Gadara, hmâo dua čô yang sat ngă tơbiă mơ̆ng pơsat rai bưp Ñu, gơñu mrưh mhiah biă mă, tơ ƀu hmâo hlơi khĭn nao jơlan anŭn ôh. Anai dua gơñu ur kơtang hăng laĭ: Ơ Ană Khua Yang Adai, ƀing gơmơi hăng Ih hơgĕt hmâo tơlơi? Ih rai pơ anai či pơtơnap kơ ƀing gơmơi hlâo kơ tloh kơnul kol hrơi hă? Ataih biă mơ̆ng anŭn hmâo sa tơpul pơbui lu glăk dŏ ƀơ̆ng. Ƀing yang sat kwưh hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih pơđuaĭ ƀing gơmơi, brơi bĕ ƀing gơmơi mŭt amăng tơpul pơbui anŭn. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Nao bĕ. Ƀing yang sat tơbiă mŭt amăng tơpul pơbui. Anai abih tơpul pơbui đuaĭ kơtang kơtit mơ̆ng kơdlông kriăng kơdâo amăng ia rơsĭ djai kơdrăm abih. Ƀing pô klă wai đuaĭ mŭt amăng kơđông, ruah dŭm tơlơi anŭn tŏm tơlơi jing kơ ƀing pô yang ngă. Laih anŭn abih ƀing gơñu nao bưp Yêsu Khua. Ƀuh Ñu, gơñu kwưh kiăng kơ gơñu pơđuaĭ mơ̆ng čar gơñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta thâo krăn Yêsu Khua Ană Ama Adai trŭn ƀơi lŏn tơnah ta kiăng kơ pơklaih tơlơi soh sat ană mơnuih ta. Anŭn yơh, Ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah ta anai, Ñu ngă bruă lu bruă klă hling hlang Ñu ngă. Anŭn yơh. Hră hiăp hrơi anai tŏ tui, hră hiăp Ñu pơsuaih ƀing duăm ruă. Tui pơsuaih ƀing duăm ruă. Hăng hră hiăp hrơi anai lĕ Ñu tui pơđuaĭ, puh đuaĭ yang sat amăng drơi jăn pran jua ană mơnuih. Anŭn yơh ta thâo krăn Yêsu Khua Ñu Ană Khua Yang Adai biă. Kơdrưh kơang Ñu tui pơđuaĭ yang sat. Tui pơđuaĭ yang sat, anŭn yơh ta thâo krăn. Rĭm čô ƀing ta, ta đaŏ Yêsu Khua lĕ, ta đaŏ kơ kơdrưh kơang Ñu, sĭt Ñu Ană Yang sĭt biă mă. Sĭt mơnuih ta ƀu dưi ôh pơđuaĭ yang sat. Anŭn yơh. Mơnuih ta lu kơ tơdu rơmuăn amăng tơlơi hơdip ta, anŭn ta rơkâo amăng tơlơi iâu laĭ kwưh mơ̆ng Yêsu Khua, kiăng kơ brơi pơjua, kiăng dŏ nao hrŏm tŏm ta rĭm hrơi rĭm mông. Wai pơgang, wai pơgang brơi ta mơ̆ng kơdrưh yang sat ñu prŭng prang. Ta rơkâo mơ̆n mơ̆ng amĭ Maria, ama Yôsep, kiăng gum iâu laĭ brơi kơ ta nanao rĭm hrơi rĭm mông. Đah mơ̆ mơ̆ pran jua đaŏ kơjăp khăp kơtang kơ Yêsu Khua. Amen.